Сывлӑх сунатӑп сире, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире сирӗнпе Игорь Поручиков. Паян пирӗн республикӑра Раҫҫейри тата Тӗп Азири Siemens компани президенчӗ Дитрих Мёльдер пулса курчӗ. Ӗҫлӗ ҫулҫӳрев вӑхӑтӗнче вӑл республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗ тата Шупашкарти электроаппаратура заводӗнчи ресурс центрӗпе паллашрӗ. Дитрих Мёллер чи малтанах Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗ. Вӗсем республикӑна аталантарас енӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Михаил Васильевич ҫамрӑк специалистсене хатӗрлесси влаҫ органӗсен тӗп тӗллевӗсенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Дитрих Мёллер Шупашкарта пӗрремӗш хут. Чӑваш Ен ӑнӑҫлӑ аталанакан регион терӗ вӑл. Ҫавӑн пекех электротехника промышленноҫӗн тата реле хӳтӗлевӗн центрӗ пулса тӑнине палӑртрӗ. Кун хыҫҫӑн Михаил Игнатьевпа Дитрих Мёллер Шупашкарти электроаппаратура заводӗнчи рабочисене хатӗрлекен ресурс центрне уҫнӑ ҫӗре хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Енри ӑнӑҫлӑ предприятисем самана таппине туйса вӑйлӑ конкуренци тупӑшӑвӗнче тивӗҫлӗ вырӑн тупма пултаракан продукци кӑларассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе энерги перекетлекен тата продукци пахалӑхне ӳстерме май паракан меслетсене пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра Шупашкарти электроаппаратура завочӗн кӑтартӑвӗсем те лайӑхлансах пыраҫҫӗ. Иртнӗ ҫул предприяти чылай продукци сутнӑ. Кунта вӑй хуракансен йышӗ ӳссех пырать. Завода ҫамрӑк специалистсем ӗҫе вырнаҫни уйрӑмах ырӑ пулӑм. Ҫакна шута илсе завод ресурс центрӗ хута яма шутланӑ та. Siemens компани ҫывӑх вӑхӑтра медицина оборудованине юсакан сервис центрӗ хута ярасшӑн. Ку енӗпе Шупашкарти электроаппаратура завочӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлес кӑмӑллӑ. Михаил Игнатьев хӑнана республикӑна килнӗшӗн тав турӗ. Чӑваш Ен ҫӗнӗ проектсемпе пӗрле ӗҫлеме хатӗррине палӑртрӗ. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика. Ял хыпарсем. Республика хирӗсенче хӑш-пӗр вырӑнта ҫумкурӑк ашкӑрнине асӑрхама пулать. Сӑлтавӗ ҫӗрпе тӗллевсӗр усӑ курнинче. Чӑваш Республикин пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министерстви ҫумӗнчи общество канашӗ усӑ курман ҫӗрсене тӗрӗслеме рейда тухрӗ. Ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫак ҫӗр лаптӑкӗсем питӗ лайӑх вырӑнта вырнаҫнӑ. Ҫумрах Атӑл юхать тата М7 трасса та аякра мар. Анчах ҫӗр уйрӑм ҫын аллине куҫнӑ хыҫҫӑн кунта нихӑҫан та ҫын ури ярса пусман. Нумай ҫул каялла кунта пурлӑхлӑ ҫӗр пулнӑ. Паянхи кун вӑл хытӑ ҫерем. Экспертсем ятарлӑ хатӗрсемпе тӑпра пахалӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Унта ӳсекен йывӑҫсен ҫӳллӗшӗпе сарлакӑшне виҫеҫҫӗ. Тӗрӗслев тӑрӑх хурӑн йывӑҫҫи ҫак лаптӑкра сакӑр ҫул ӳсет ӗнтӗ. Шупашкар районӗнчи ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсем ҫӗрсене юрӑхсӑра кӑларнӑ хуҫасене вырӑна лартмашкӑн та хирӗҫ мар, анчах вӗсене ниепле те тупаймаҫҫӗ. Ҫак вопроспа, конечно, самый мӗне болезненный вӑл. Ҫак ялта или ҫак поселенинче пурӑнакан ҫынсем мар. Вот ҫавӑнпа мӗн каласшӑн. Вӗсем кунти ҫынсем мар. Вӗсемпе вӗсене тытаймастӑн. Ҫамрӑк ҫӗрсем пур вӗсем. Но эпир тӑрӑшасшӑн вӗсене пӗтерме. Ҫавӑнпа эпир унта-кунта майӗ чухне ҫырса паратпӑр. Хамӑр муниципальный земельный контрольпе эпир мониторинг туса ҫырсе графикшне кӳртсе. Муркаш районӗнче те усӑ курман ҫӗрсем пайтах. Ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсем айӑплӑ ҫӗр хуҫисене куҫранах пӗлеҫҫӗ. Анчах лешсем хӑш-пӗрин ҫывӑх тӑванӗ килнипе хирӗҫ тӑраймаҫҫӗ. Куратпӑр ӗнтӗ, хӑш-пӗрисем хӑйсен ҫӗр пайсене е сутса янӑ, ҫак хӑйсен правине сутса янӑ, е паянхи кунне сутса янисем те усӑ курманни питӗ нумай участоксем. Пӗтӗмпе ял тӑрӑхӗнче, ку ял тӑрӑхӗнче 700 гектар патне ҫӗрпе ял хуҫалӑхӗнче усӑ курмалли ҫӗрсемпе паянхи кун нимле те усӑ курмаҫҫӗ. Ҫак япала ӗнтӗ вӑл пӗрремӗшӗн те вӑл ҫак муниципаллӑ ҫӗр контрольне ял тӑрӑхӗнче туни вӑл тесе шутлатӑп. Чӑрмантарать, мӗншӗн тесен ял тӑрӑхӗнче пуҫлӑх вӑл хӑйӗн тӑванӗсене ӗнтӗ ҫак мӗнте айӑпласа ӗнтӗ ҫак ҫӗршӗн штрафласа темскер туса ҫӳремест вӑл. Мӗншӗн тесен пурте пӗр-пӗрне пӗлеҫҫӗ кунта. Ҫак мӗне ҫак муниципаллӑ ҫӗр контрольне те ҫӳллӗрех шайра тусассӑн меллӗ пулмалла те. Ҫакӑн пек пӑтӑрмахсем мӗншӗн час-час пулни паллӑ. Ултавҫӑсем ятарласа Атӑл ҫумӗнчи паха вырӑнсемлӗ ҫӗр лаптӑкӗсене йӳнӗлле туяннӑ та халӗ лару-тӑру улшӑнасса кӗтсе тӑраҫҫӗ. Ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗре пурӑнмалли е дача евӗр усӑ курмалли категорине куҫарсассӑн вара икӗ хут хаклӑрах сутса яма ӗмӗтленеҫҫӗ. Ку ҫӗрсене каялла илмелле, чтобы вӗсен хӑй назначенипе использоваться туччӑр и или вот пӗрремӗш участокри пулнӑ пек нумай ачаллӑ семьесене памалла. И пирӗн енчен, общественный совет енчен, пулӑшу, если кӑҫта мӗнле обсуждать тумалла ку темӑна обсуждать туса, мӗнле законсем кирлӗ тек законодательная инициатива здесь унпа тухса, чтобы муниципалитетсен пултӑр возможность ҫак ҫӗрсене хӑйӗн назначенине использовать тума. Общество канашӗн членӗсем айӑплисене хирӗҫ тӑраҫҫӗ, анчах вӗсене рейдсем ирттерсе кӑна чараймӑн. Кунта халӑхпа пӗр шухӑшлӑ пулса ултавҫӑсене вырӑна лартмалла. Пирӗн тӗллев ҫак ҫӗрсене ял хуҫалӑх ҫӗрӗсенчи ҫинче продукци туса илччӗр тесе, енчен те вӗсем усӑ курма пулмаҫҫӗ пулсассӑн паянхи кун законодательство ҫак ҫӗрсене пама пулать, арендӑна ҫак ҫӗрсенчен отказаться тума та пулать. Ӑна питӗ процедура унӑн ҫӑмӑл. Ҫакӑн пирки ҫырмалла, анчах заявлени Росреестрта ҫак ҫӗрсем ҫинче яланах вырӑнлӑ вӑхӑтлӑ ҫӗр продукци туса илес пирки пысӑк налогсем хӑпартасси пирки те паянхи кун 0,% кадастр ҫӗр сумӗнчен илеҫҫӗ пулсассӑн налога усӑ курман ҫӗрсем ҫинчен вара ҫак налогне ӳстересси ӳстерме пултараҫҫӗ законодательство тӑрӑх 5 хутчен те. Малашне ҫӗрпе тӗллевсӗр усӑ куракансене ҫирӗп тӗрӗслӗҫ, йӗркене пӑсакансене явап тыттарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Алекимова, Андрей Спиридонов. Республикӑри ял хуҫалӑх предприятийӗсем халӗ выльӑх апачӗ хатӗрлеҫҫӗ. Нумай ҫул ӳсекен курӑксен 80 процентне ҫулса илнӗ. Кун пирки видеоконференцире сӳтсе яврӗҫ. Паян республикӑра пурӑнакансемпе влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсене шӑрӑх ҫанталӑк тӑни канӑҫсӑрлантарать. Ҫумӑр ҫукки уйрӑмах Патӑрьел, Комсомольски, Шӑмӑршӑ, Елчӗк районӗсене шар кӑтартнӑ. Республикӑн кӑнтӑр районӗсенче 7000 гектар лаптӑк сиенленнӗ. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх 70 000 тонна тырӑ, 25-30 пин тонна ҫӗрулми тухӑҫӗ чакать. Хальхи вӑхӑтра май пур ҫӗрте хирсене шӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов республикӑра 550 000 гектар тыр-пул акнине пӗлтерчӗ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 5000 гектар ытларах. 15 районта тӗш-тырӑ лаптӑкӗсене ӳстернӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӗрремӗш тыр-пул пуҫтарма тухакансене ӑнӑҫу сунчӗ. Ҫулленех ҫак ӗҫе Елчӗк районӗ пуринчен малтан пуҫлать. Ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев акмалли ҫӗр лаптӑкӗсене ӳстермелли пирки аса илтерчӗ. Мӗн акнине пӗтӗмпех пуҫтарса илмелле. Енчен те хуҫалӑхсем ӗлкӗрсе пыраймасан ыттисенчен пулӑшу ыйтма именмелле мар терӗ. Ҫавӑн пекех конференцире шыври хӑрушсӑрлӑх пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ. Ытларах ҫынсем ӳсӗрле шыва кӗнипе тата ачасем аслисемсӗр юханшыв хӗррине кайнипе инкек пулать. Июнь уйӑхӗнче республикӑра 7, июльте 5 ҫын путса вилнӗ. Ларура районпа хула пуҫлӑхӗсене шыва кӗме юраман вырӑнсене палӑртма, ятарлӑ паллӑсем лартма хушрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев. Чӑвашсен паллӑ композиторӗ Филипп Лукин ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Уява юрӑ ӑстин тӑван тӑрӑхӗнче Красноармейски районӗнче чаплӑн паллӑ турӗҫ. Унта тӑванӗсем, юлташӗсем, вӗренекенӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Тӗплӗнрех Оксана Александрова сюжетӗнче. Филипп Лукин 1913 ҫулхи июнь уйӑхӗн 3-мӗшӗнче Красноармейски районӗнчи Ҫавал ҫырма ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Унӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗ пирки Чатукассинче музейре ӗҫлекенсем чылай каласа пама пултараҫҫӗ. Кунта унӑн тӑван тавралӑхӗпе, ачалӑхӗпе, ҫамрӑклӑхӗпе, музыка ӗҫӗсемпе, кулленхи пурнӑҫӗпе паллашма пулать. Эпир сирӗнпеле Филипп Лукинӑн ӗҫ вырӑнӗнче. Ҫакӑнта вӑл хӑйӗн музыка произведенийӗсене ҫырнӑ. Арҫын ача музыкӑна юратнине, ӑна туйнине чиркӳ шкулӗн вӗрентекенӗ асӑрханӑ. Ӑна вӑл чи малтанах хора юрлама илнӗ. Каярахпа музыка техникумне кайма сӗннӗ. Вӗрентекен сӑмахне итлесе шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Филипп Лукин музыкӑпа театр техникумне вӗренме каять. Ӑна ӑнӑҫлӑ вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн Мускав консерваторийӗнче пӗлӳ илет. 14 ҫул Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн илемлӗх ертӳҫи пулса ӗҫлет. Унтан Чӑваш патшалӑх филармонийӗн илемлӗх ертӳҫипе директорӗнче вӑй хурать. Асатте юрри, асатте юрри Тӑванӗсем вара Филипп Лукина хастар ӗҫчен е музыкҫӑ пек мар, чунлӑ та ҫын нушине ӑнланма пӗлекен пек асра тытаҫҫӗ. 1940 ҫулта Филипп Лукинӑн аппӑшӗ вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗрсен унӑн пилӗк ачишӗн вӑл тӗрев пулса тӑнӑ. Халь те довольный, что вӑл пулӑшнипе пӗр вӗренсе пысӑк пӗлӳсем илнӗ. Пысӑк пӗлӳсем илнӗ. Эп ӑна чун-чӗререн тав тӑватӑп пире ҫакӑн пек ӳстернӗшӗн, юратнӑшӑн, камӗнле ҫыраҫҫӗ, ҫуратнӑшӑн, юратнӑшӑн тӑвах анне тенӗ пек эп тӑвах кукка теп. Ҫав тери ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. Пире вӑл пӗрре те пӑрахман. Филипп Лукин хӑйӗн пӗрремӗш кӗввине 18 ҫулта музыка техникумӗнче вӗреннӗ чухне хайланӑ. Тепӗр 11 ҫултан Ҫемен Элкерпе ҫамрӑксен юррине ҫырсан вара композитор ячӗ халӑхра сарӑлнӑ. Пӗтӗмпе вӑл 800 музыка хайлавӗ ҫырнӑ. Вӗсен шутӗнче Уҫланкӑри палан, Хӑмла пахчи, Чечекленет ҫӗршывӑм, Юрататӑп ҫӗршывӑм сана. Ун юррисем паян та янӑраҫҫӗ. Ун ҫуралнине 100 ҫул паллӑ тӑватпӑр. Ҫав юрӑсем халӑхра пирӗн профессиллӗ коллективсем пурте ун юррисене юрлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа шутлап вӑл питӗ талантлӑ композитор пулнӑ тесе. Вӑл талантлӑ дирижер пулнӑ. Тата ҫак музыка ӗҫне вӑл ертсе пынӑ ӗнтӗ. 50 ҫул хушши 20-мӗш ӗмӗрте Филипп Миронович чӑваш музыкинче мӗн пулса иртнӗ, ҫавӑншӑн веҫех яваплӑ ҫын пулнӑ ӗнтӗ вӑл. Трак тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Фаина Васнар юрӑҫ Филипп Лукинӑн вӗренекенӗ пулнӑшӑн савӑнать. Ун патӗнче вӑл икӗ ҫул пӗлӳ илнӗ. Пирӗнтен вӗренекенсенчен вӑл ыйтнӑ, лайӑх вӗренме ӗнтӗ, тирпейлӗ пулма ыйтнӑ. Ҫавӑнпа та эп хама телейлӗ ҫын тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесен Филипп Миронович Лукин вӗрентӗвӗ ман ман ӑс-тӑна та кӗрсе юлнӑ. Уявра тӗрлӗ районтан килнӗ пултарулӑх коллективӗсем Филипп Лукинӑн юррисене шӑрантарчӗҫ, унӑн кӗввисемпе ташларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров. Паян 11 сехетре Шупашкарти аэропортра Раҫҫей МЧСӗн Ан-48 самолечӗ анса ларнӑ. Вӑл ятарласа Мускавран июлӗн ҫиччӗмӗшӗнче Етӗрне районӗнчи М-7 трасса ҫинче аварире йывӑр аманнӑ 26-ри арҫынна илсе кайма килнӗ. Халиччен вӑл Шупашкарти васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ паракан больницӑра сипленнӗ. Арҫынна Мускава пӗр сехетрех илсе ҫитернӗ. Ҫанталӑка пӗлмен ҫук ӑна. Тин кӑна шӑрӑх тӑратчӗ, паян вара витререн тӑкнӑ пек ҫумӑр ҫӑвать. Апла-и, капла-и, ҫула автомашинӑпа тухаканӑн тимлӗхе ҫухатмалла мар. Анчах ҫакна хӑшӗ-пӗри пур чухне те ӑса хывмасть. Тимсӗрлӗхе пула ӗнтӗ ӗнер Чӑваш Ен территорийӗпе Скани йышши тягачпа пыракан Вологда водителӗ инкеке лекнӗ. Етӗрнепе Муркаш районӗн чиккинчи М-7 автоҫул ҫумӑрпа именнине шута илмесӗр хайхискер ту ҫинчен аннӑ чухне хирӗҫ килекенсем ҫине кӗрсе кайнӑ. Ҫурма прицепӗ те ун ҫула пӳлсе хунӑ. Ҫавна май вӑл груз турттармалли Мерседес-Бенцпа пырса ҫапӑннӑ. Хыҫҫӑнах Беларуҫран килекен ДАФ йышши автомашина та сиенлетнӗ. Ҫурма прицеп выляса кайса кайран Чулхулана каякан УАЗ-Патриота пырса ҫапнӑ. Пӗр ҫын тимсӗрлӗхне пула мӗн чуль ҫын терт курнӑ. Аварие лекнӗ икӗ водителе Шупашкарти васкавлӑ пулӑшу больницине леҫнӗ. Халӗ вӗсем унта сипленеҫҫӗ. М-7 автоҫулӑн авари пулнӑ участокӗнче икӗ сехетлӗхе автомашинӑсене ҫӳреме чарнӑ. Вӗсене Етӗрне хули витӗр тата Сӑр автоҫулпа янӑ. Паян кӑнтӑрла хыҫҫӑн Шупашкара ҫумӑр ҫитрӗ. Вӑйлӑ ҫурӗ. Пӗр чарӑнмасӑр лӳшкерӗ те лӳшкерӗ. Синоптиксем малтан каланӑ пекех, шалкӑм ҫумӑрсем шӑп паян ҫитрӗҫ. Ҫиҫӗм ҫиҫсе аслати ватсах татти-сыпписӗр тӑкрӗ. Ҫурҫӗр Атлантикӑран килнӗ циклонӑн сивӗ фрончӗ икӗ кунлӑхах Чӑваш Енре тӑрасшӑн. УКМЕД компьютер моделӗн прогнозӗпе килӗшӳллӗн икӗ талӑкра Шупашкар ҫине 28 миллиметр таранах шыв анмалла. Ку вӑл уйӑхри нормӑн 40 процентне яхӑнах. Вӑйлӑ ҫумра пула республика тӗп хули шыв айнех пулнӑ паян. Урам тулли юхрӗ, каҫма та ҫук. Ҫутҫанталӑк кӳнӗ кӗтмен парне автотранспорта та, ҫуран ҫӳрекенсене те чылай чӑрмав кӑларса тӑратрӗ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Тепре тӗл пуличчен.